Алматы облысында «Welcome to Jetsu» фильмінің түсірілімі басталды. Жерлестеріміздің туған елге және ондағы көрікті мекендерге деген қызығушылығын ояту мақсатында қолға алынған туынды тәуелсіздік күні қарсаңында көпшілік көрерменге жол тартады. Түсірілім жұмыстары Алматы облысының ең көрікті жерлері Шарын шатқалы мен Көлсай көлдеріне және Орталық Азиядағы ең үлкен сарқырама Бұрхан бұлақта жүргізілген. Сондай-ақ фильмге негізінен жас актерлер тартылды. Біздің тарихымызды, дәстүрімізді ала отырып, заманауи мемлекет құрамыз деп елбасымыз айтты. Сол рухани жаңғыру бағдарламасының аясында бізде осы біздің дәстүрімізді, тарихымызды ала отырып, жаңа форматта біздің көрермендерімізге көрсету болды. Негізгі басты мақсатымыз. Сыртқа және ішкі туризмді дамыту біздің өнерімізді үлкен-үлкен биік-биік белестерге көтеру.